Khulumkha jara nai tongnai i channel no. Nok ang koinai ani subscriber no i channel no nok subscribe khai di, like khai di. Nini channel ni bisingtwi ang sana musugo je songsaro, songsar khaina kai dukho kosto ni bisingtwi no ma thanai. Sob somoi khusi wngwi tongnai abo twi bo kokya. Nok jepho lama kanai di, lama gam bo mannai, lama chaya bo mannai. Lama gamo khai nwng gari jangri jakya, lama chaya khe gari jangri jago. Hinkhe chini bo samung tang thani obo twi no. Tai hinkhe ano je chaya hinai rok bo ang bari khai je bakha phuloi ang bongno ani hamjakma yaphalo ang. Aro je gam hinai bongno to sana je kok koroi. Ang bo Hanuman hinkhe bakha chiri phunu mankhamun, ani bakha ta tong. Kintu ang Hanuman ya. Ang kaisa borok. Ang bo borok wngwi thangwi tongna musugo. Oboni bisingtwi ang chakri khaio wngkha police. Police wngkha i songsarni jottoni salai borok chaya hinwi uansukjanai rok chwng police rok. Police rokni nojono nok cinema phunai di, je phunai di, chaya khaiman phunugo, gus chamani phunugo, gari sungmani phunugo, gari chaya, gari dakaro le phunugo. Kintu i je police rok, sudu police ya, jara ang hai dress chumui chakri khainai, army wngthong, o security guard tak private security tongnai rok, bongni poribarni kok uansugwi nai di. Borokni Durga Puja, utsob, Buisuk mela hinkhai je mela phano wngthong, abo khe police rok lai dress chumjak khai se nono santi ronani bagwi, nwng deraya twi je kai phai ai khe kiphilwi thana bagwi hini bong nono duty khai rogo, duty khai tongo bong bagwi chaya nungya thuya khe. Oboni bising se police rok basa bwtwino naikol manya. Nogo thanani hinkhe suti ma bigrago, suti bikha hinkhe bo tabuk yakho hinjago. Hinkhe mwktwi roi roi kalai phone berego, saijung kabui tongna jago. Obo twi rok borok nukya. Borok rok tano o 5 taka, 10 taka je yapha mathali rang lamani, obo twi rok nugo. Hinkhe nokla obo twi rok nukha hinkhe police no gusjago, hamya hini hinjago. Ang tini nongni channel ni madhyome ang sana musugo, police rokno gusjanani so phwrwng. Police to nono loge loge rang biya na bele motorcycle kaso kai, "Ei, ano rang ro," hinai. Bibi, biya. Hinkhe bok ta naigra nini thani, nwng tamo oporadh khaika, obo naigra go. Naikha hinkhe swngara go nini kagoj potro tong kwrwi, nini kagoj driving license ni 1000 taka fine, jotoni kom himani. Helmet, sorry, helmet ni fine wngkha 1000 taka jotoni kom. Driving license kwrwi khai jotoni kom 5000 taka fine. Hinkhe obo twi rokno nukha hinkhe nwng 1000 taka, 5000 taka nwng fine rw maya. Nwng jodi aswk borok gam hinkhe fine rw diba? Ai khe ba case swidi hinsa di. Rang roi paikhe bo nwng chalan bidi, ang rang rwmani chalan rwdi ano. Bibi biya, nokta hin, sa rang le gorib borok, rang kwrwi. Nwng rang 100 taka lagdi, ano yakari holdi. Ta hini hin. Nwng basina bagwi. Hinkhe o 100 taka sobo bono yaphal, nwng no yaphal bele puila. Nok public rok. Gari ni permit no bad rwdi. Hasugo gari kwrwi manthokya. Thaibung bathai thaitwi kheyoi, Fevicol ni advertise rotwi kheyoi, gari kai thanglaio, nukhung saka kheyoi, Roisabari elaka to khaijela lab kwrwi, sapta waisa bazar, bonet saka go asogoi, sudu daibani makhang nudrup kheyoi thanglaio. Oborok ki pha phari, phariya. Oborokno fine khaikha hinkai minimum fine, registration rules violation, minimum fine se 10,000 taka. Hinkhe nwng aiphugo bono 500 taka yaphalono, "Sir, raikha den, raikha den, sir, amare saira den," hino, "gorib manush ami," hino. Ta hino khe sabanok. Ulo khele police chakha hinkhe police dos. Tini para hangkor de hin bridge banai tongo, culvert banaio. O culvert banai phugo nok thangwi de naikha. O culvert o baswk cement rokha, baswk rod rokha, nok na naikha. Naiya. Lama salam pugo, baswk jorani lama Rajana nang, pis basik rona nang, it gura basik rona nang, na naikha, naiya. Sudu nok ta nuk, o sob pakhi mas khe masuranga namjai hai. Police no simi bodnam khaio, police no simi chaya hino. Hinkhe ang tabokle je kam khai tongmani, obo ani kamya. Ang tabok ekjon sub divisional police officer, ang DSP. Lama go gari bathagoi checking khainani, helmet thwimano romnani, chada khayaknano romnani, obo ani kamya. Obo khai wngkha thanani kam. Ani kam khai wngkha, ani under o tinta thana tongo, Kolanpur thana, Mungiakami thana, Teliamura thana. O kaitham thanani je officer rok tongnai rokno, staff rokno naikolnani samung, bokno chubanani samung, bok cha kam de khai tong, khaya de tong, bok kam khaya khai, kam chaya khaya khai ang bokno romnani. Hinkhe bok jodi public ni report manibo bok thaya khai, ang bokno nainani. Tain thaya nwng, hinai ang naikolnani se ani kam. Case suinai rokno tain case suya, report suinai no tain suya, obo se naijanai kam ani. To phunlai amo kaisa borok. Police ang. Ani mokol baithango oparad khaima nugui tongle ang tongmaio. Hinkhe hingsa nanglaio borok risi kalaio hino chwng. Naitong kokbai risi kalaio hino. Risi to kanaino. Ani bagoi alka borokni kisu kisu kamai se bondo wng tongkha. Jabui dui nambari khai rang chamarok. Dui nambari khai borok kosto rwmarok. Nini ani himani rok. Obotirok tak khainani sujuk kwrwi ani elaka go. Ang tole borok munisor. Ang mataiya ble. Joto jaga ang bo thamaya, joto kam ang chwng khaimaya. Ta hinkai chini police rok, ang hai officer rok onek tongo, bok bo khai tongo kam gam gam. Kintu bongni no bok ang hai kai phunukmaya ni bagwi bongno kai kaisa siniya, bongno kaisa hamjakya. Ang bo phunukna muchukya, kintu ang wansukha. Ani samung no nugui jodi aro kaisa jodi swrwng mankhai, ani ta khoti tongba. Ang charai phangsini simi, porasuna khaiman simi, ang je bwswk jibono kosto mankha. Obo ang se sio. Sana thangkhe mukti kalaio baga kamo. Tini ang khusi wngwi tongma nugo borok. Ano chaya hinwi thesra thwnglaio, thwngthwng. Thesra thwngnai rokno ang hambai yaphalo nok, aro khe sadi ani chayano. Chaya nungmani tongkhe sadi. Ang sak baithangno salamai lani chai tongnai ang. Tai hinkai ani dophani borokno hinnai ang, ani Tripura rajyoni borokno ang hinai. Jara phatar haste tongwi kam khai chai tongnai rok, bongno ang hinai. Sot babe cholana chesta khaidi, sot kam khainani chesta khaidi, samung gam khainani chesta khaidi, borok je chumung chaya thong hintong, kintu nwng muktri thupu khailai nwng santi khai muktri thanai. Kintu nwng jodi kono onnai khaima tongkha hinkai, nwng aiphu thui sai santi mangarak. Is, ang tainai khe jalang, ang tainai khe jalang, himbai nwng theparak mani bai nwng muktri maya nai. Ang lai thuka hinkai baiphu muktri thang ang khasiya, karon ang kono onnai khaima kwrwi ang sio. Jara nini channel nai tongnai rok, bongno ang hambai yaphalo, nono bo hambai yaphalo. Shillongo pore phurugo ang mayok khui tongbo, mayok pungjak hin sago ani kiching mare rokno. Bok ringo ano phaidi, mungsa chwk chalaino hinoi. Hinkhe ang wansukha, tini je chano, salni je chano, saltham je chano. Kintu salsa le ang bono ma charnai bele. Hinkhe o salsa charna moto ani khomota kwrwi. Karon ta hini male ani pa aiphuga no rang 500 taka je holo. Cherrapunji je phu thang aiphuga no rang 50 taka re holo ang kap kabi ma thango. Aiphuga ani mamani ba hajala khai sob somoi ani salai suino kabang telang thango. Ang 550 taka telang phugo, bo 500 taka telango. Bo 500 taka ma phugo. Ang 500 taka se mano. Rang sogya, money order sogya. Lama kore kore kuas bathai thaio Shillongo. Khagwi chanai kwrwi. O kuas bathai rok rurui chai tongwi ang college o pori phaikha. Ang rang puisa bachokna hinwi ang NCC khaikha. NCC camp o thango. 10 din, 15 din ni camp. Ayang tini ang police o hapnani kosto nangliya. NCC khai bo ang onek medal manjak. Best cadet, all round best cadet, best tracker, Meghalaya Governor's Gold Medal. Hinkai Cherrapunji pori phugo Assam and Meghalaya ni merit test tongkha. O merit test dio ang second position mankha. Hinkhe ang ani je Maharaj rok tongmani Ramkrishna Mission o porasona khaikhai borok ongdui ong ongya siya, tobe je Ramkrishna Mission o porenairok bakhago tongmung gamlai swrwngwi lago. Hinkhe chini jara sikla tak tongnairok, sikla nokno ang koyo, nok betha khe poredi. Nama napha chwng kosto khaiyo, huk khaioi, bol phiyoi, nokno jarago. Nong bagwi rang holo. Nogo rangno nosto ta khaidi. Nok betha khe pori borok wngkhe je nama napha kusi wngnai. Pa kaisa kok sama tongano. Jabwi ani bwsarok Gopinath Tripura MLA ni bwsa hini porichoi rwo. Tabuk ang office kasari thangkha hinkhe ang Prasun Kanti Tripura sir ni baba aise hinwi chair agoi rwjago. Lama rogo borok bai nukha khe bole Prasun Kanti Tripura sir ni bopha se hinwi hinjago. He hai khe hinjakai mani bagwi pa birat khe kusi nangkha. Duty hinwi khaitwi khaitwi pa thwinai hinwi sai mantwi khe nang pa no nainani thangphliya GB o. O kokno baka khe ang khakma kalo. Pani kisu phwrwng kalang jamani kok tongo, kokrokno ang tak chaitwi tongo khainani bagwi. Pa salangma kok tongo. Je duty phaki tarodi, duty no duty kai khaidi, okra chakra no samman rodi. Cherak basarang kai hamjakdi. Chamani chumani no ta torjakdi hinoi. Ang o kokrokno baka kotor yang khai tongo. Ani basarok mang sago. Nongni kamai ang chana ningya. Nok gam khai poridi, gam khai tongdi, borok bai tei chaya ta sajakdi hinoi. Hinkai potrika go je chaya swimani, swimani hamkha, bok swimani bagwi ang tini Tripura rajyo go tini naidi, CPM, Congress, Motha hini walaima kwrwi. Jedige phun thani khobor mano sudu Prasun Tripura, Prasun Tripura ni kok se twi kok chaplaio, kok salaio hini sago. Wanjwi wngthong, sikam wngthong, joto salaio. Ang oboni bagwi phutani bo wngya, ang phabo phanchalo jakya. Ta hinkai bok ano sotorko khaikha, sotorko khai arai ang samung khaitano ta dera thong hinoi. Om bagwi ang kha phuloi bongno ang ani hamjakmung yaphalo tai khulumo. Sir, ar kaisa kok je, tabuk YouTube je nini tang tamo blocker khaimani obo to mas kaisa ni bising to motamoti kai thangkha 80,000 subscriber hai rok kai thangkha. Oboni bising je tabuk YouTube ni rang rok mankhai, obo ki lukurok no chubachu khaina na nije ni sak baithang bai o bwskango ni je nini to officer bo 2 bosor ba 3 bosor se tongkhana aro te o bising je paimani yago je nije ni safety ni bai de omo hai khaimani kalai. Borok rok khanani rok khanani naslijak sukana YouTube ni rang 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 hinoi. Ar nijeni rang bo prai beton bo kapho prai 80,000 moto, 90,000. Vlog kaisa kaisa video khai ronani bagwi baswk je kosto ong, baswk je porishrom ebong baswk je rang khorcha ong, obo jara vlog khainai rok sara siya. Ang tabuk vlog khaikha, ang sio. Rang le baswk man maya, oboni sale besi je khorcha ani ong tongo. Hinkai ang bo tak wansugwi tongo, 80-90 hajar, 1 lakh se rungjak ara thong hinai. O rang manmani pore ani kwmwi Rotonjoy Tripura, samonogo kaisa ashram tongo bini, Rotonmoni Seva Mission hinoi. Bo bini chakrini beton bai obono naikol kha, tak ani boi bai ani baginarok naikolwi tonglaio. Oro onek jatni borok tongo, poreo onek gorib gorib. O ashram ang chubanai hinwi ang sajak. Aro kaisa khe wngkha Jiraniani je Kolan Ashram, je Kolan Ashram ya, sorry, Santikali Ashram. Orobo onek gorib charairok tongo. Orobo o rangno kiyasa ang chubanai hinwi wansukjak tongo. Ramchandra Gado kaisa onath ashram tongo, jekhane boma bopha kwrwirokno tongmani oro chubanai. Hinkhe aro kaisa tongo missionaries ni kaisa school tongo, oro bo ang chubanai. Ang tole wngkha police, police ni bisingo ang kaisa borok. Ang dhormo no, kuno dhormo no bang gina khaiya, kuno dhormo no bang kuchuk khaiya, joto dhormo no baksa ang respect khaio. Hinkhe ang sajak ani vlog o bo je ani pa je sompoti rwi kalangkha ano, obo ang ya, ani basa chala tongo kaisa bwrwi bukhuk tang tongo. Ani ulo bok mannai o sompoti, o sompoti no chaise chabai garak. Jara Dumasora tongnai bok sio, jara ani vlog o naikha, bok ta ani jati gusti ani nok simi se nukho, ani harung, ani dugan biti, ani fishery, oborok to ang phwrwng maliya. Ani je bazar ni je rang manmani, dugan bati ni rang manmani, o rang tole ang hisab se lajakya. Obono ani basarok thanglaio, 1 tarik, 2 tarik hinkhe rang tisanani hinwi nogo thanai thanglaio. Bokno thumui lalaio. Ani beton tole tabok mano ang 80,000 ya, tanai yogoi lakh kaisa mano. Ani basarok tong phugo jaboi rang kulukya, basamani kaiholka ang. Bongbai bok chakri khai chalai tonglaio. Aro kaisa bwrwi bo tak phaikha, bo wngkha makeup artist, aro bakhanai rok straight khainai je tiphon tamo bo ang aswk siya. Bo bo kaisa kaisa Kalibari ni hamjwk no sajokha hinkhe 1 lakh 1.5 lakh taka bo bo income khainai kaisa kaisa Kalibari o. Hinkhe bini income khainani buju bo wng thangkha. Akai ani sotong aro chala basa kaisa susuk. Hinkhe bo bo tole ta college o pore tongo. BA semester, fourth semester hino. Jabi khe chini obtwi semester system no kwrwi. Bo bo ta khasijak. Bini bo tole ta rang khorcha besi nangya. Jephu jephu nang pocket khorcha rogo. Ang khogoi huyoi ani poribar no bo sajakya, nong channel tini sakhe bo businai. Kisu satro tongo, phatar porinai rok tongo. Ang khok khogoi bongno pocket money chubago. Bisi phariya phon je pharisa ang chubago. Jotono chuba manna hini bo kok kwrwi ang. Je jaga jephuru chakri khaikha ang, o jaga no ang kunu kichu khaina chesta khaikha ani beton baino. Hinkhai ani bwrwini beton to tongkho. Ani bwrwini beton basukman ang takphon swngjaya kho. Ang sibo siya. Ta hinkhe gari rok lamani finance o rang rogo bini beton ni loan lamani loan tanjago. Ayang bini beton ang khuslaya. Ta hinkhe borokni saraimung ta nangthong, borokni nojor ta kalaithong. Ani songsar tabok kachang khaiwi chole tongo. Basa bwtwi rokbo khasi baikha. Aino ai kogo phili phaina nango. Je je borok je phone hintong. Mayung hemnai mayungni lamago. Swi ta hino bono swi swngnai bini ukulogo. Mayung sakti philibo bono naiya. Sutorang borok ta hin hiyano ta wansukdi. Borok chaya no bo nok chaya ta hindi. Pharikai gam hinoi wansugoi bono chubanani chaitokdi. Anglai pharikai kobor rokbo manwi rok pai charogo chubana chesta khaio. Ta wngkha ba ang salsa wakhan chaya nai pha nani rogo. O chamani dang bai ang ar kaisa no sahajyo khainai. Ahini ang wansogo. Nokno bari bari khe hambai. Nok tini ani thani phaikha. Nok ani sina, ani thani sina muchukha. Ang dophani borokno obono sana muchugo. Chaya lama heta hemdi. Gam lamano hemna chaitokdi. Chini je Bharat borshoni ain tongmani, o ainno sonman rwdi, chaitokdi sonman rwi chonani, nogo hugo thangkhai okra chakrani aro thandi, kok gam lam salaidi, kaisa kara kok sai khana rw sino, ang Roisabari tongphu khana mani abono. Bopha thwima sakang bahajala no sai kalang kha phone. Apa, ang thwimani yagulo nwng mungsa buju maya khai kholago bazar kaidi. Bazar kaibo nwng buju maya khai, songsar chingya khai, nwng bokhorok thaitam jaiti borok naitukdi. Bini oro thandi. Bo buju ronai nono. Hingkhai o bahajala bopha thwimani ulo songsar chukliya. Hingke bo ta khaika dugan rorokha bazaro kholago. Dugan rorokha, hati asuk rokha. Tarpore bo bini songsar dosa kagya. Ulo khe naituk gara kha, bokhorok thaitam borok sobo tong. Bokhorok thaitam borok naituk di mano ba, maya. Bobo naituk kha. Hingkai salsa kai lama go kaisa borok bai malai kha. O da, ang lai mungsa se buju manliya, ta khaijak sinai. Ta ong lang, hiba, pa sai kalango. Nukhung chaya phukai, nukhung dosa kacha phukai, khola bazar kaidi, hingke ang bazar kaikha, dugan rorokha. Boko mungsa buju se ongya. Aro bo saka pa, mungsa buju ongya khe bokhorok thaitam jaiti borokni jato thangai. Buju ladi. Hingke tak bokhorok thaitam borok nai thuchi maliya blang, sobo. Ai dho hinai, o borok munika, khana gara. Nin para go, jotoni salai, bura, boyos ganang borok sotong, bini or thangara. Ta hino himbai thainai gara nang. Oro bokhorok thaitam manai borok. Hingke thangka, thangka hingke bo mangara kha kaisa borok. Khusuru goi achukjak. Hingke osu, osu, tama. Khana gara, ang lai dosa kacha soka, buju maliya, buju lana phaio. Bokhorok thaitam jat borok naitugwi maya, sobo onglang. Hingke o borok saka, nwng bokhorok thaitam jat borok naitugwi maya doi. Ang phele. Baikhe himba, yasku thumoi achukjak, hingke yasku bothol kaini bokhorok. Aro kaisa nijini bokhorok hingke bokhorok hingke thaitam wngkhaya doi. Hingke tamo wngkhala, pa sai kalangmani kok khai bazar kaidi hino kholago bazar bo kaikha ongliya. Akhai buju maya khai bokhorok thaitamni borokno thangai bokhorok thaitam bai buju ladi hingke phaika phele tak. Nwng o kokno buchiliya doi. Tama hingke bazar kaidi himani dukan rodi bazar kholago bazar rodi himaya. Mui kwthwng thai kwthwng kaidi hima se. Mui kwthwng thai kwthwng kaidi. Mui kwthwng thai kwthwng kaikha hingkai obo nini songsar bo chamannai, nogo bo chamannai, bazar bo phalmannai. He obo se kok. Hingke oboni bagwino chwng ang tasing samani nongno para thangkai okra chakra rok bai milidi. Kok swngdi. Nini naphani bophani bumung tama? Nusuni buphani bumung tama? Nosoni bumung tama? Aikhe no kobono swng swngwi sui ladi. Piri piri kheyai swngwi ladi. Hingke jara sinai kwrwng rok suidi, ang lai suina ringya, omo ang suimiya. Hingke nok sina kwrwng rok suidi, obono chini ulo chini kokthai rok turuk sinai. Tini naidi, Jamatia kokno Kokborok de hini hini swnglaio, Debbarma kokno Kokborok de hini swnglaio, chini Tripura kokno Kokborok de hini swnglaio. Asole to jaboi joto kaisa kok tongma se, kok Tripura hinoi. Om bagoi chini borom gwnang Komol Koloi bini ingono news channel no kok Tripura hinoi rogo. Hinkhe iulo se chwng bakjak twi, bakjak twi, bakjak twi Tripura, Debbarma, Jamatia, Riyang, Rupini hinoi chwng ongwi thangsio. Hinkhe arobo chini Tripura swinairokni bisingo chwng 21 dopha tongo. Orobo aro tak ang nugo Facebook rogo je Anok, Dengdak hinoi, Mudi hinoi swilaio, Naitong hinoi swilaio. Obo khe wngkha arobo Tripurani bisingni akholi thangtwi hai khe oi nokbo aro Tripura bisingni akholnani bagwi lama phukphlai tonglaio. Ang tini hoite prai 30 bosor age Shillongo saman tongo. Je Tripura kai Tripura hinwi joto swidi akhai je sinijaknai. Ang lai proud feel khaio sob somoi. Ang je Prasun Kanti Tripura. Ta hinwi himalai. Ang jodi phatar deso thangkha hinkai, Kebo bai ang porichoi rwna thangya hwnkhe ang Prasun Kanti Tripura hinwi sakha hwnkhe bogan aro ditiyo bar swngya nwng bo jagani hinwi. Kintu ang jodi oro ang Prasun Kanti Debbarma hinwi sakha hwnkhe nwng bo rajyoni hinwi swngjakhamun. Ang Prasun Kanti Jamatia hwnkhe nwng bo rajyoni hinwi swngjakhamun. Kintu ang jehetu ang Prasun Kanti Tripura hinwi sakha, bogan aro ditiyo bar swngya bo Tripura nwng bo jagani hinwi. Hwnkhe onek kok logwi thangkha. Ang nongno joto narwisa ani kha gam yaphalwi sana musugo je nok borok chaya himano twiwi bisi react ta khaidi. Swinairok je swimani swi tongthong. Aswk din ani chakri jibono ang sub inspector hoite hapmani, inspector wngwi hapmani, ang onek khaika kam. Kintu o kamrokno kaisa ni nukya, jara nuknai sinairok khe boksio ani somonde, ebong nok Facebook o nukhana, wanjwi bosongni borok bo bwswk khe swilai ani somonde, bo gamno swio, chaya swinaibo tongo. Hinkhai chini je paharirok tongnai, Tiprasarok tongnai, bobo ano chaya swio, musuk hinwibo kulo, kulthong. Swi hinwibo kulo, kintu ang bongno sana musugo nini channel ni madhyamoi, bok ano musuk hinkhai, bok ani kok bujina bole. Hinkhe bok bole ta ang khlaba, ang musuk khe bok musuk, ano swi hinkhe swini kok to swino bujio. Aina bole, hinkhe bokno, bokbo swi. Ang swi wngya. Aise. Ang traffic o tongphubo onek poriborton khaijak tongo. Obo sakai sai paiya. Traffic obo ani ukolok nangoi ano traffic ni transfer khairi holka.